Da buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 14, vers 21. Aha. Un no sa nyan ini wan sani disi dede fu ensrefi. Oké, Gadu taki yu á musu nyan wan soni di dede fu enseefi, den kai a bunu dai. Ma fa Gadu taki wan wan soni di na di dede de enseefi, so na a bunu dai, mi na Gadu. Leisi Psalm 6 vers 5 tapu. Dan den sani ben fugete dati Gadu de mi, te den mi dede, kaba Gadu á tapu piisii, a de libi, a de dede na ande. Wi o leli na un libi, na un dede Gadu tapu piisii. Ete mi fi du sonu te a dede go kai pastor a kon begi dai. Na i soni na den sili un kon, kon wini ati. Leisi. Da buku fu Psalm hoofdstuk 6 vers 6. Aha. Bikasi na ini dede, aha, no wan suma kan membre yu moro. Si a te i dede, no wan sembe sa membre yu moro. Ede kai. Te i dede, den kai no wan sembe sa, den sa membre i sembe na ande moro. A dede go kansa anga un du wooko Gadu. Gadu ná tapu piisii ya. Ai sowtu dede na ande. So un musu libi bunu da Gadu, be Gadu piisii ya dede di wi o dede, wi o dede werkelijk ya, ma fu toon a feni libi fu baka. So na den kon kon lei den sembe fu waki. Gadu ná tapu piisii ya, o dede te i dede san anga un eti. Gadu tapu piisii te i holi wet, te i dede na Psalm 116 vers 15. O lei den sembe fu. O luku na o dede Gadu tapu piisii. O dede ya. Wi musu dede a wan rechtvaardige fasi da Gadu da te Kristus kon, un sa kon baka. Leisi. Da buku fu Psalm, hoofdstuk 116, vers 15. Aha. Da dede fu hem santa wan, de diri na ini hem ai. Gadu taki dede i santa wan fu en, taki den diri na wan, ede kan te hoi Gadu wet te i dede yu o du mi go ku piisii. Ma efu yu á hoi Gadu wet te i dede yu o dede ku sari, so den kon kon lei den sembe fu waki, dan mi Johannes 8 vers 32 baka. Dan mi Johannes 8 vers 32 kon leni anda wan rei. Kon leni fa mi o tan tapu a den banja pasi aki, tan sikiifi a ini Beibel, a kon luku. A kon tapu a banja pasi aki, den sani den tan du den sikiifi a ini Beibel, o leni. Leisi. Da buku fu Johannes, hoofdstuk 8, vers 32. Aha. En un sa sabi da waarheid. En da waarheid sa meki un kon fri. Yu o sabi waarheid fa mi o tapu aki, den sani den o taki aki, di sikiifi a ini Beibel fa mi o tapu aki. Wi o de wan keiki wan su sindo sindo tan wakti den sembe fu kon, wi o kon a stati, kon lei den sembe fu di wet fu Gadu dan. Lukas 14 vers 23. Dan Lukas 14 vers 23, na bo lei den sembe fa mi o tapu a banja pasi aki. Leisi. Da buku fu Lukas, hoofdstuk 14 en vers 23. Aha. En da Masra ben taki gi da dinari taki: Go na doro na den bradi pasi. Gadu taki da den dinari ben de go a den banja pasi, leisi. Nanga den sei pasi. Aha. En dwengi den fu kon na ini. U ta dwengi den sembe Gadu, den kwali fa u ta dwengi den ku wowtu, Gadu ná ku eigi wowtu. Dan Spreuken 1 vers 20. Dan Spreuken 1 vers 20. Bo lei den sembe di u kon du aki, u kon weki den lasi skapu Gadu. Nono, i den sembe fu toon a kenki den Gadu de. Dan san meki da Gadu de moo. So den kon lei den sembe aki, den ta piki tan. Begi, e a tobi geloof tide, fa meki den piki tan a tobi geloof tide. Sabi tan, e a begi tu Gadu, yu o fika go na den fika liba, fa meki den piki tan geloof na tobi, i sa de wi se e bista, i pe geloof i kan maki de. Ma i soni de a tan wooko, wi o leisi, dan wi o leisi. Da buku fu Spreuken, hoofdstuk 1 en vers 21. Aha. Da kei na den fosi presi. U ta kei a banja pasi, na den kai u ta kai, u ta kompel den sembe kon a den di u ta fosi den, leisi. Fu da pasi. Na ini den opo presi fu den portu. Den opo presi fu den kai huku, leisi. Na ini da foto a taki hem wortu taki: O langa un suma sondro frustan, un no sa lobi frustan. Un langa un sembe sanga fusten, ya ta hoi Gadu, ya ta den kai ya fusten moo, i kumutu a i pasi Gadu, Gadu ta den kai ya fusten moo, leisi. En den spotuman. En den spotuman, fu kande ta preiki a koti sembe, ta pasa ta lafu, ta taki lawlaw so, leisi, ya den kai ta spotu Gadu, ná ku i ta spotu, leisi. En den spotuman sa lobi den spotu. En den spotuman sa lobi den spotu, leisi. En den don suma no sa lobi sabi. En den don suma anda sabi, sabi da wijsheid fu Gadu, leisi. Vers 23. Drai kon na da fermane fu mi. Gadu ta biya kon a i fermane fu en, biya kon a i wet fu en basu baka, leisi. Luku, mi sa trowe mi yeye na un tapu. Go dan mi a Johannes 8 vers 32 baka. Wi o lei unu anda i waarheid, leisi. Te go dan mi a Psalm 119 vers 1, leisi. Da buku fu Johannes, hoofdstuk 8 en vers 32. Aha. Un sa sabi da waarheid, en da waarheid sa meki un kon fri. Waarheid ya ben kon fri. Go dan mi a Psalm 119 vers 1. Kon lei dan da waarheid. Waarheid fu Gadu, en den kai wet. Sanga Gadu wet ya sa libi, leisi. Da buku fu Psalm, hoofdstuk 119 en vers 1. Leisi. blesi fu da suma disi no pori hemsrefi na ini da pasi. Gadu taki blesi da i sembe di na poi en sei a e pasi. I hori wet fu Gadu, ede kai ya disi, ede kai da wet fu Gadu ya de na en banja. Leisi da man, leisi en baka. Blesi fu da suma disi no pori hemsrefi na ini da pasi. Blesi fu di sembe di na poi en sei a e pasi. Go da mi as, wi abi hori wet fu Gadu fu doro, leisi. Da buku fu Yeremia hoofdstuk 6 en vers 16. Aha. So Masra de taki. So Gadu taki, leisi. Tan na ini den owru pasi. Gadu taki tan a de a owru pasi fu en. Gadu na kenki, so no den wet fu en na o kenki pasi, na kenki a de i sei Gadu. Leisi. En luku, en aksi fu den owru pasi. Aksi fu den owru pasi. Aksi fa den voorvader fu ben waka e pasi fu Gadu, te a de du mi a freide te anga en daka o tide aki, bika den o kon baka. Wi o si den, leisi. Pe da bun pasi de. San bunu pasi de, bunu pasi, ya kon leli unu aki, ya san musu hori den wet fu Gadu, ede kai pasi fu Gadu, fu en ben un ta si wan banja pasi aki, leisi. En waka na hem ini. Waka na en dendu, leisi. En un sa abi rostu gi un sili. Un no abi rostu, dan un sili te un no dede, te un no go du mi. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Waktiman na un tapu. Moro baka Gadu taki a abi seti waktiman, mi e kai den waktiman. Un di ta si a banja pasi aki, ede kai den waktiman, un de mi u Gadu. Go da mi a Ezekiel 3 vers 16. Un leli na mi e kai den waktiman. Un da den wakti, un de mi u Gadu, den kai den waktiman, den mi u Israel, ede kai den waktiman u Gadu. Un leli na mi e kai den mi waktiman u Gadu. Leisi. Da buku fu Ezekiel hoofdstuk 3 vers 17. Aha. Suma pikin, aha, mi ben meki yu tron waktiman. Stop. Gadu taki suma pikin, a ben de ka Gadu ben da waktiman de mi u Israel. Leisi. Gi da oso fu Israel. Aha. Fu dati ede, yere da wortu fu mi mofo. En gi den wan warskow. Ye, Gadu taki ben de mi u Israel, ye warskow fu en buka, un de kai buka u Gadu. Ben de ye warskow, ben de ye warskow taki den á mag du zondu tegen Gadu, leisi. Yere da wortu fu mi mofo, en gi wan warskow disi komopo fu mi. Te mi taki gi den takru suma taki, fu tru, yu sa dede. Stop, te Gadu piki den takru sembe taki yu sa dede, takru sembe de kai ya ta hori wet fu Gadu, de kai da takru a Gadu fesi, leisi. En yu no sa warskow hem. No, ya warskow i takru sembe di na ta hori Gadu wet, leisi. En yu no taki fu wan warskow da takru suma fu libi hem takru pasi. Na ya piki sembe di na ta hori Gadu wet, tabi a disi a takru pasi fu en de a tei, leisi. Fu kibri hem libi. So i so fasi sa tu bi libi te i hori Gadu wet. Da srefi takru suma sa dede na ini hem sondu. Ya bai takru sembe en sei sa dede a sondu fu en, leisi. Ma mi sa kon ka Gadu wan tei fu. Leisi. Ma mi sa aksi yu frantwortu fu hem brudu. Ma Gadu taki o aksi frantwortu fu hem brudu, kon aki na, e kon warskow den sembe fu i brudu, e o ta kon puru wan man, o ta kon wasi un man, leisi. Toku efu yu warskow da takru suma, en a no drai komopo fu hem takru du, en a no komopo fu hem takru pasi, a sa dede na ini hem sondu. Ma yu ben ferlusu yu sili. E o kon na wan ba, e o kon hel ba unu, e o na yere ka o kisi ferlusu fu u sili. Leisi. Agen, te wan rechtvaardige suma de drai komopo fu hem rechtvaardige. Go da mi a Leviticus 11 vers 1. A wonu na de ka. Go da wo lei wan di unu musu nyan. Tawan makiyan pei pei so, Gadu patu. Gadu lei wan di unu musu nyan, kon a wan makiyan. Leisi. Da buku fu Leviticus hoofdstuk 11 en vers 1. Leisi 46, vers 46, leisi, leisi. Vers 46. Aha. Disi de de wet fu den kaw, den fowru, en ala libisani, aha, na ini da wata, aha, en ala sani disi waka na tapu da gron. Aha. Fu meki wan prati mindri den sani disi de krin. So Gadu o lei den sonde de krin, den o makiyan, ku den sonde na de krin, den o makiyan. Luku da mi a Leviticus 11 vers 1. Leisi dan. Da buku fu Leviticus hoofdstuk 11 en vers 1. Aha. Masra ben taki gi Moses nanga Aaron taki: Taki gi den Israelit suma. Taki Gadu taki fu den Israelit, den mi fu en, leisi. Taki disi den de meti disi un man nyan fu ala den meti na grontapu. Gadu o lei unu den beti den o makiyan, go libi a basu aki ku den beti den o na makiyan, leisi. Ala den meti disi den futu prati na tu, èn disi kaw hen nyanyan baka, un kan nyan. Oké, den beti den futu prati a tu presi, den ta nyanyan nyan, den baka den ta heri kon, i makiyan den. Leisi. Ma toku den meti disi abi futu disi prati na tu, efu disi nyan den nyanyan baka, Ma un no sa nyan den. Den beti a gi fu du fa a tu man a kan heri kon a tan tona ini a fen baka wan makina den beti na de, den a bunu, da Gadu puru den buta wan seti a wan makina den beti. Den beti na de, den bunu. Ma du den wooko di Gadu buta den a goli baba sa, ma fa Gadu buta a goli baba sa, tan hen musu dini. Leisi. Da kameli, bikasi a nyan hem nyanyan baka, ma den futu no de prati na tu. A sa de wan meti disi no de krin gi unu. Sosrefi da klepdas, bikasi a kaw hem nyanyan baka, ma den futu no de prati na tu. A no sa de wan krin meti gi unu. Vers 6. Sosrefi da konkoni. Sabi, Gadu taki i konkoni, ya mag nyan konkoni beti na de, na wan bunbun beti, ete a konkoni e de kai sanya a latu tu, so wel doku fowtu. I beti aki den kai gaanfamii, u de, u mosi mosi, i mosi mosi so wel i de a latu. Leisi. Sosrefi da konkoni, bikasi a kaw hem nyanyan baka, ma a no abi futu disi prati na tu. Aha. A no sa de wan krin meti gi unu. Aha. Vers 7, sosrefi da den agu. Sosrefi, Gadu taki sosrefi den agu. Ya pingo paki ya ku foto agu aki. Leisi. Bikasi den abi futu disi prati na tu. Den futu prati na tu werkelijk. Leisi. Ya, da heri futu prati na tu. Aha. A no de kaw hem nyanyan baka. A tan heri kon a bunu da i finya. Gadu aki fu nyan den sowtu soni na de. Soni de o tyari siki kon da i, o tyari suikerziekte kon da i. Gadu aki fu nyan den sowtu sembe den ta koti den sembe fu futu. Da den ta nyan anu den ke, Gadu ta na nyan so te. Mi o nyan so den kai ta kosi Gadu, Gadu o tyari judgment kon a i liba. Leisi. Den no sa de wan krin meti gi unu. Leisi go doo. Un no sa nyan hem meti efu meri hem dede skin. Ya mu man, ya mag nyan beti, fe den ta piki ta en, yu da wan koni fasi fa i musu boi so wan beti i hagu, ta te i boi en. Yu so fesi kiri ta dede, ma Gadu ta den soni de, a bunu da i finya, e soni de so, ya sa kenki, ko ya sa kenki. Wan soni di na de, wan soni di na de krin, ya sa buta en kon krin. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.